Kardom, aphrangsi North East Today News kelang arat do-an aphan seme kardom pipajir peklo, kardom. Pini birta thanbang nelimen Sami Mirdan Phangchopi, tangte non birta angton pen arjupon ik tha. Bharatiya Janata Party pen Goan Chalo Basti Chalo Abhiyan ajaimek kepaman pon. Jangmi achiklo niphai 11, lakha 24 Deopani constituency keparlo Deopani Number Bagan along Goan Chalo Basti Chalo Abhiyan Bharatiya Janata Party pen jaimek kedeng pon. Bangso jaimek kepaman pon along alohi aman pen kachetongdun Doctor Numal Momin, Deputy Speaker, Assam Legislative Assembly, lapen lakha 24 Deopani Mandal Co-President Teku Chetri, Suresh Lekthe, Hera Rongpi lapen lakha 24 Deopani Mandal Committee Ward Seat 32 PS President Secretary chetongdun pen alir cham pidun. Lapen bangso Goan Chalo Basti Chalo Abhiyan ajaimek kepaman pon along bang 400 sose armu chetongdun pen mesen me-et pen mei pachut pon. Arnam Langpi pen Dhurom Terang report, North East Today News. Langpher havar pen tano nangkeleji Jangmi po niphai 19 arni Karbi Aron Barim Chingrum Amei along kachetongdunji aphan tirikam keseng pon. Labangso amei kepachun ponji aphan meiphu kehai Hemari Bey lapen kongchunbang kehai Singnar Sangho aphansi pek pon tanglo. Lapen labangso amei along bang 1000 amuluk pachetongdunji aphan nangpachinidun. Langpher arat aphan Karbi Aron Barim Chingrum Amei along pachetongdunji aphan kedam kevang avarsai sitame piponji pusi local MAC mate KAAC along EM Madhuram Lekthe ahin pen pachini pon. Horbong arnam kipu along Langpher havar pen bang 1000 amuluk pachetongdunji aphan chesik chedang ponlo. Lapen labangso arni ke emethang Karbi pindeng sumpot abang kachingthang pen kevang-etji aphan Karbi Anglong arat aphan pusitame pachini pon iklo. Tangte non pherangke athengno kaningje pon alamthe le angton pen arju pon ik sinai. News report, North East Today News. Nelitum dak kaprek kaprek anim ke kirim kekroi atum ason athaksi nelitum dak Aron Barim anim lapen ke adhorom kekroi labangso anim lapen adhorom kekroi atum dak Langpher kepachari ponji aphan pini nelitum committee keseng pon pado pon. Athe nelitum adun chinilo, ya, kaprek adhorom atum pulo, kaprek kaprek anim kekroi atum, kami methang atum, methang adhorom pangchuji aphan abang ke, nelitum dak arpu kachipi do. Dak la nelitum abang ke Aron Barim. Aron Barim lo ke nelitum chinilo, ke Karbi. Akhai angbong ke Karbi, la Aron Barim. Nim angbong ke pandai, anim, register lo. Non anta kabinet ajok pen nelitum chethan chimum, kachepari lahai, kawan tame nelitum abang ke chipi thekthedet. Lasi non nelitum choro rek ning Karbi Anglong Autonomous Council CEM, Doctor Tuliram Ronghang kehai. Alangli kami labangso ning lo labangso adhorom nang kekroi kami lapen ke tuki adin le kami laso kroi tek ke lang kita lang lo pini ata demo. So, kematha dam parsik dam thek ke lake nelitum choro rek. Te laso anim kebi pen je anu kaprek anim lapen adhorom tangte ke sorkar pate kebi lahai ke ave. Ate nelitum abang ta methang anim abang ke ansose pangcho thekji aphan abangsi movir dena mate non lahai CMN pen cheng kaprek kaprek. Lahai ke kirim kebi tang homo tang lo, video pen kebi tu rideng pen. Ini sulam na, laso ke kata pensi, so, non committee sitame havar tin ta keseng pon pado pon. Pini list tame pini labangso keseng amei along, nang chetong nong ini tame ini kopai lo. Pini dak Langpher along abang ke pamohet, kadokave rat pen dugang pon abang ke dak nelitum kachinghon nai Langpher rong asar amei, amei pulo, athe Hemari Bey, alangliphansi amei pu arpu pek ponlo, lapen ke kongchunbang lapu abang ke, Joysing Singnar, alangliphansi pek ponlo, lapen lason athaksi kadokave labangso Aron Barim kelang kachari ponji aphan abang ke, Choklim committee alanglitum cheseng pon detlo pusi neli chini, alanglitum aphan choro palo. Neli ahin pen neli abang ke la-an penlo, pen ke kadokave sitame la non tarik 19, tarik 19 arni abang ke un-an ke dak Lamsar arat do-an tame chetongdun lap ya, neli pen neli pon. Halaso arat amei pilo mate aron barim so amei kedo along abang ke Assam Sorkar along Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ke alangliphan mane alhi sarpo aman pen alangliphan bangvekji pu alam do, lasi nelitum tame Karbi Anglong arat tame chetongdunji aphan si neli chetongdun. Laso alang tangte dak Lamsar arat tame halaso arni abang ke chetongdunji aphan si neli chetongdun. Adim ke Taralangso alongsi kaduk tame la nang Serdalin Katalon halaso klam along. Hala tangsi labangso tarik 19 abang ke adim kaduk tame. Tadi sala, havar pen kedam kerang kejorji aphan kathi pon do ma kedam kerang? Oh, nelitum kadokave bor-i ponlo, dak Langpher along sitame dak laso amei along chetongdunji aphan tum ba sai tame kethik pon mati pon. Hum ko-an lo sir? Nelitum dak pen bang 10,000 armu chetongdunji aphan. Abus ahum bang sir? Abus abang ke non ma nelitum 160. Bus, only bus abang 160 non nelitum kaching ponlo. Pen ke aso bus, aso gari mokha doji hedi. Methang jongjong a motor ta doji, lapen ke ladak gari so do-an mokha ta nelitum kethik ponji aphan nelitum chingvai. Sir, tangte la ili Karbi aso atum ke aron kirim lake non asoson religion pulote. Neli heta asapso thanlo. Athe non itum anuttin abangphutin ta chinilo. Je Karbi atum ke kechengsi ke la non kekroibom anim aron barim. Hala henlo, oh, kechengsi hu, pusar pusar ahut nangkekroi adhorom ke la henlo. Puvoiphit sitame, na, aphi-an abang ke methang abang ta kaprek kaprek adhorom kekroidun pen alanglitum buchu somsing ni pen abang ke kaprek kaprek kethak lahai dolo. Lasi non abang ke ilitum klardak kachethan akidan. Athe ketok alo ave thangta ave. Ya kaprek kaprek adhorom atum ason, isi isi alam lo ho, Christian atum le Gita, ki kobo, Bibles do. Anke ritu la, ritu la puta Hindu adhorom kekroi atum along le Gita kedo ason. Anke Muslim adhorom along le kedo, Quran kedo ason. Bang lahai kadokave bang kirim er chibi kedo. Seta ilitum la aron barim atum abang ke laso kirim chibi kavedetlang amatsi ilitum chibi kedo. Non sitame itum adhorom ke lake ho sining kethe, longle kekim, kethe kekim ahut pen anta itum akhei kedo. Seta dolo, dodun pusi ningje thek chot. Alo ave thangta. Lasi non abang ke, patumi kalang si, si nana thanlo, itum ke Honghari pitong chipu koma, mate aron barim pitong chipu koma. Lasi isi bak chirvet nangji. Bohai alam anta nangkelelo. Lasi lahai alam nangkele, kepaleji aphan abangsi lahai amei ta kepadolo. Si peyo pen lahai ta solution do. Kan je kan itum akhei, la non laso anim abang ke aron barim pitong chipu ma, mate Honghari pitong chipu ma. Ta Hindu pu along abang ke, itum abang ke kali. Labang ke. Non la Horbong Arnam kipu along. Along kipu sa. Horbong Arnam kipu labang ke committee atumsi chiniji. Committee atumsi chiniji. Seta havar tin pen ta nelitum ta ladak pen bang 1000. Horbong Arnam kipuji aphan nelitum chesik pon. Dak Langpher pen ta. Bang 1000 kedun along mokrok chopur kai ko. Non lapu mei chok hai ta dolo. Lapen ke ilitum ajutang pindeng sumpot chingthang pame pensi Horbong Arnam kipu dun. Lang. Lasi kaprek kaprek havar ta do tahai. Bala sorak taksi non ilitum bang 1000 ke ilitum chesik pon. Non abang ke 2.4. Tangte pini abirta ke la-ansi kangton pa-iklo, dome thakme, kardom.